Horas selamat hari Minggu madita salhutna. Masuk mahita tu minggu patuluhon dung Trinitatis. Marede mahita sian bukuede nomor 587 ayat 1 dohot ayat 2 taendehon lasni roha. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amin. Disuruh debata do anakna gabe pardengganan taringo tu dosata. Hamu ale akadongan, molosongoni dihaholongi debata hita, ikut dohot dohita, masih haholongan sama hita. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogona suhatu dosan. Sailehon jala patubu madihami haporseaon nasitong. Tabai mahaporseaon nami ganup ari asalam togu. Lehon madihami holong ni roha naso marpangasi asa holong roha nami diho dohot didongan nami jolma. Lehon dihami pakirimon nama ngulu asa marlas ni roha hami mabahen lomo ni rohami. Sai oloi ma pangiduan nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 716 ayat 1 dohot ayat 3 di nama molus sandok ngoluon.
Patik ni debata dihita di minggu patolu hodung Trinitatis, imasian buku tolu Musa bidu 10 sia ayat 8. Dang jadi balosonon munajahat, jala dang jadi marsuni-sunian roham tu anak ni bangsom, ikon haholongan mudongan mujolma songo dirim, ai ahudo jahuba, atong rap mangidogogo mahita sia Tuhan debata. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahom bartu patikmi. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 420 sada, ayat sada 1 ayat 2, marsomba au di Jolomon. Tatopoti madosata nagudangi tu debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para siroha nasumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak perdosa nadangolon ro tu jolo ni habang sahabadiaon mi manopoti jala manganggukon dosa nami. Masai jot-jot hua sahi hami ho, mari hite-hite pikiran dohot hata, dohot pambayanan nami naroai. Dang huhaholongi hami ho sian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang doson diri nami, hubain hami. Dibaheni tamadori masanmu hami, jala uhumangmu hami tuha matean saleleng nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asini roham nagodangi, mangido sianda sarohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si panguluhami, dohot alani goarmu nabadiai. Ali Tuhan, sai asima roham dihami, halak nadangolon. Amen. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Molotung adong manang ise namar dosa, adong do pangodiat tadi amai, ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jala ibana do perdengganan taringot tu dosata, alai dada holan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 435 ayat sada marolopolop tondiki. Senang
Hatani debata epistel di minggut tasadarion tarsurat di pesalmen 60 ayat 1 ayat sia. Marsika soring mahita majahasa. Marolopolop tu debata ma ale sadok tanoon. Endehon hamu ma hamuliaon ni guarna, marmulia baik kamu puji-pujianna. Dok hamu ma madok debata, tung nasok kaldo akka pambahenanmu. Binahen hinatibul ni gogom, ikon marsob batuho akka musum. Ikon lihat portibion tahe marsob batuho sogot, jala mangedehon guarmu. Robe mahamu marnida akka pabahenan ni debata, tung nasok kaldo pangarajayonna di manusia. Nunga di pauba ibana lauti gabe mahiyang, mardalan patdo nasida manaripari batang aiki, marlas ni roha dohita ujui mida ibana. Matua ibana mangarajai marhite-hite hagogoon nai, say mangaranapi matana tu akka bangso, asa unang dipagijang akka pangguturi dirina. Puji ma debata nami, hamu ale akka bangso, jala patubegeo kamu ma suara puji-pujianna. Iba na mabahen hosatta mangolu, jaladang diloas ta tarsuladit, ido sahatna. Martua do akka natumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 362 ayat 3 ayat 4 edehon ede naim baru. Taha tidakkon maha porsiautai, songon nahina tidakkon idongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehoba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siaton di parbadia adorang sohabubuhan.
Ido tu hatta na tu mau na bernit di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo lau hudul tu siamu ni debata Jahoba amanai, pargogo naso hatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di ton di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Maredde mahita sian bukuede nomor 470 ayat 1 ayat 2 Yesus hona puna au huhut papungu pelean sada A do sada B. Tapasada marohata martangi yang mahita. Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamanami nanami na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus, ada orang so masuk kita tu bagasan jamita, di bagasan minggu sadarion, ingma, minggu patuluhon dong Trinitatis. Patadahoma diri nami, ima guarnami Padita Veronica Brilian Borumanurung, kami mangula di Biro Pembinaan HKBP. Songodima partina dan najepek siak kami yang manginang, masuk mahita tu turpuk jamita di bagasan mingguta sadarion, imana dienet sian Galatia bidu onom, mamuka mai sian ayat na parjolo tolhas mai tu ayat 10. Hujaoma dihita tapayut-ut ma di bagasan rohatabe. Ale akadongan molotung tarsomong jolma mardosa, hamu akan naung taruli di todi ma pature-turehon ibana, marhite-hite todina labok. Alai matahon dirim, so tung dohoto tarujun. Masirupan mahamu mamorsan akan adok-doki, imadalan mangaradoti patik ni Kristus. Aimolo di paburnang halak dirina, hape soadong di ibana, si pauto-oto diri doi. Alai ganup ma manakasi ulaun nabe, dungi tu ibana sadiri ma puji-pujian, dada maradopon na asing. Alai adong diganup si parsanon nabe. Alai nama modahon hata ni debata, tamado taruli dinasa parsaulian ni napi pinodaan nai. Unang hamulilu, dangolo debata leaan, ay iya idi sabur halak, ido gotilonna, ay namanabur tu dagingna, manggotil do sian dagingna hamagoan. Alai namanabur tu todi,
manggotil do sian todii hanguluan saleleng-leleng na. Alay unang marnaloja hita mambayan na denggan ay na manggotil do hita muse ditikinay. Anggo so pargale hita nuaing. Atong bican sa di hari dope taulahon mana denggan di saluhut halak. Alay gumodang ma tudongata sa hapor seaon. Ido sahatna. Amanami na namin na hinahulungan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus di parngoluatta ima di pardalanan ni ngoluta salelek kita di Portibion pasti jupang tado akka konflik akka permasalahan dohot akka dongata jolma pasti adong do parsalisian di bagasan pardalanan ni ngoluta boy may tarida di hubungatta dohot akka ibototta dohot akka haha, dohot akka anggi, manang di bagasan pardonganon sari pepe, dohot di akka dongat pe, pasti segodang do jupang ta akka permasalahan manang konflik. Alay boy may taida sian keluarga, ima misalna hita dohot akka anggota keluarga na adong di bagas tabe. Ima konflik alanadang boy hita menjauh atau menghindari konflik tersebut pasti bermula doi sian akka prinsip na marasing sian akka prinsip dongatta prinsip ta na marasing dohot prinsip ni akka dongatta ima molo sian dirita pribadi alay saya dong do permasalahan dohot konflik nasian ruar ni dirita ima misalna adong aka tuntutan aka kewajiban na membaik kita gabe marsalisi dohot aka dongata alay molo konfliko na manginang dang boy on gabe dang adong di bagasan parngoluata pasti saya dong do jupang tap konflikon salelek kita adong hubungata dohot aka dongata jolma jala denggan do adong konfliki denggan asa membaik kita gabe lamar bisuk, asa membaik kita lamanada akadongat tahun. Songod dia sifatna songod dia pribadina, gabe boy do hita mangatusi, songod dia pardonganan dohot ibana. Alai boy doi membaik kita denggan, boy doi membaik kita gabe lamar bisuk, alai molo direspon dohot denggan, alai molo marbisuk kita mengadopi konflik manang permasalahani. Alani ima manami inanami, boy may konfliki permasalahani, gabe tonggi, ujungna molo direspon jala ta adopi dohot denggan. Alani ima manami inanami, boy may tarida sian turpuk jamita di bagasan minggu sadarion, buhama carana asa boy hita mengadopi permasalahan manang konflik na adong di tonga-tonga ni parngoluat ta, asa unang ujung ni konflikon ima parbulat-bulatan manang gabedang boy hita rap mangulur rap mardongan dohot akadongatta na berkonflik dohot hita asa tonggi ujung nai ima na parjolo boy mai tarida di ayat na parjolo saya didok ale akadongan molotung tarsomong jolma mardosa hamu akan naung taruli di todima pature-turehon ibana marhite-hite todi nalabok. Hita na naung taruli todi ima na pature-turehon ibana marhite-hite todi nalabok. Berarti hita boido mambahen manang maboan konflikon asa tonggi ujung nai molo ta adopi konflikon marhite tondi nalabok. Alanang taruli hita di bagasan to di porbadia. Ala adong do to di porbadia di bagasan rohat taun di bagasan parngoluata jalata hati dakot doi makana ikon boy do hita mengadopi konflik manang permasalahani dohot denggan ima marhite-hite
todi nalabok. Boy maya manginang bolo misalna adong akadongata na mambayan hasalaan. Boy may hita gabe na pature-tureyon ibana na menasehati alay ikon di bagasan ton di nalabok. Jangan menuduh, jangan menjatuhkan, jangan seperti menghukum atau merendahkan, tetapi dengan lemah lembut untuk mengingatkan bahwa apa yang dilakukan, apa yang dikatakan adalah tidak benar atau salah. Napa dua hona manginang ima asa marsiuru pak kita. Didok di ayat napa dua honi masyurupan mahamu mamursan akana dok-doki ima dalan mangaradoti patik ni Kristus. Mulu adong akadongata manginang. Na manaon akan na dok-dok aka parukilon di bagasan parngoluan na ikon tau rupi, ikon taatusi. Asa boy may komunitas manang persekutuan taon gabi persekutuan na denggan ima masirupan jala masih haholongan. Ala sada manginang sifat manang karakter ni komunitas Kristen ima adong rasa na olo mangurupi dohot makaholongi akadongata. Napatuluhon na manginang boy do tajaha di bagasan ayat 4 satu ayat 6 taringo tu mangadopi konflikon. Unang mahita menegur, manang menasehati, mamudai, mapaingoton dongat taon, alay songon na hita do na usitong sian ibana. Odo sasitong na najojot gawi permasalahan di tonga-tonga ni huria, manang di tonga-tonga ni pardonganan. Siala mulu adong akadongata na salah, gawe berkonflik mahita, manang adong dongata sama dongata berkonflik manasida, alay ditiki laho mapadenggano ni ikon nagabe hita do songon na usitong siya nasida. Hapi sesitong na daong. Dang ikon adong do rasa manang di bagasan rohat taon holong nalaho pature-turehon ibana alay dak kita nagabe songon na usitong siya nasida daong. Alay ikon taatusi do ay hita pe amanginang boy do hita mambayan hasalaan. Boy do hita gabe di posisi ni akadongat taon na mambayan salah tu hita. Boy do hita di alani hajol mauta mambayan hacit ni rohani dongata. Songon na dibayan akadongata misalna tu hita. Ay sarupa jolma do hita. Pasti say jot-jot do mambayan hasalaan. Alani i unang ma gabe hita na merasa musitong sian akadonga taon mambayan hasalaan. Alay ikon hita do na mangatusi sian perspektif ni nasida gabe boy ma tarida songo dia solusi na denggan lau paujukon konflikon, lau paujukon permasalahanon gabe tonggi ma ujung na gabe denggam ma sudenai. Adong sada contoh manginang ima permasalahan manang konflik na berujung gabe denggam ma ujung ni konflikon permasalahanon ima di asal muasal buasa gabe boy Alkitab manang Bibil tahun gabe adong dihita dikanonisasi dohot denggan. Ima sian si Marsion. Marsionon singkat cerita ima songon halak nanaing Marsia jartaring ngotu teologi Kristen. Jadi sian sinope Roma nasida tu Roma asaboy nasida mempelajari manang gabe Marsia Jerman nasida taringo tu
hak Kristenon. Jadi di tiki parsiajaron ni nasidai, gabe adong ma sada parsiajaran, gabe adong ma sada paham, na ni tiop ni nasida, jala gabe radikal do nasida di bagasan parsiajaran nasidai, ima molo debatani di padan na robi, dang sarupai dohot debata na adong di padan nai baru. Jadi molo dipaham nasidai, songo nama rasing do debata na adong di padan na robi, dohot debata na adong di padan nai baru. Sian pangatusio ni nasida, molo debata na di padan na robi, songon debata na sotarida, songo dia rupana. Jala holan na debata na holan na manguhumi akka umatna. Alai molo di debatana di padan nai baru, boy do tarjalona alana marhite akka epistel na sian si Paulus, gabi di boto nasida do, ay debatana di padan nai baru, ima na mangalehon haluahon, na mangalehon pasu-pasu. Ido rupani pangatusyon ni nasida. Alani gabe di bahem ma sada Bibel nasian pangatusyon nasidai, ima holan surat manang epistel nasian si Paulus dohot Injil Lukas. Holan nima na gabe Bibel na dibayan ibana. Alani alana mora do ibana, gabe di perbanyak mai, gabe di sebarkan. Jadi gabe adong ma di beberapa kelompok pada saat itu yang menggunakan Alkitab atau Bibel yang telah dikanonisasi oleh Marcion. Dung mate ma ibana, tong do adong pangatusyoni, tong do adong pemahamani di beberapa kelompok tertentu. Jala membain gaur doi di gereja mula-mula hati hai. Jadi di bahem ma sada haputusan jala dilului ma songo dia solusi na denggan dot akka bapa-bapa gereja na jolo hati hai, gabe di bahem ma ima kanonisasi perjanjian baru asa boy dipake mai tu sude halak Kristen Protestan sahatu zaman nuaingon. Gabe di bahem ma ima kanonisasi perjanjian lama dohot perjanjian baru, asa di bahem ma sada Bibel manang sada Alkitab, gabe ima na dipake halak Kristen Protestan sahatu nuaingon, ima na sahat tuhita. Sian permasalahan yang manginang, boy do dilului solusi na denggan, asa boy gabe denggan ujungna. Bamolo taringo tu hajol maon, pasti do dang boy rohat taon, dang boy hajol mat taon, membaik kita marbisuk mangolului solusi manang dalan na denggan. Asa boy konflikon permasalahanon gabe denggan ujungna, gabe tonggi ujungna. Alani ima manami inanami, saya dipaingot terdohita asa marbisuk, asa marhite to di ima, hita mapature-turehon, akan naso denggan, gabe denggan. Poin apa dua ho nama nami inanami, taringo tu mangulahon na denggan tu saluhut halak. Mulosya pangatusyon nami yang manginang, mangulahon na denggan, nga igabe prinsip
manang kebiasaan hidup bagi orang Kristen. Allah hitau na manginang didok do anak ni debata. Mulu didok anak ni debata berarti debatai karakterna ima adong holong di si. Berarti mulu didok anak ni debata berarti ikon ditiru ni anak naido songo dia sifat dohot karakter ni bapa nana denggani. Songo nima nang hita didok anak ni debata didok halak na porsea. Berarti mangulahon na denggan tu saluhut halak ima nagabe prinsip hidup ni halak Kristen na porsea tu debata. Memang didok do amanginang taringo tu sistem tabur tuai. Manang molo di turpuk tahun didok manabur tu dagingna manggotil dosian dagingna hamagoan alai na manabur tu todi manggotil dosian todii hanguluan saleleng nilelengna. Ai jojot do hita manami nanami manuan manang manabur ale holan tu taringo tu pardagingota. Ai didok do bamolo manabur tu sa taringo tu hadagingota ima molo karejo hita baga beda pota mabalajo misalnya dungi boi mai tapake gabe memenuhi manang manuar akana rikot di bagasan parngoluata dungi dohot lana asing. Ale malo taringo tu manabur tu todi ima tongdo didok mangulahon na denggani. Ala adong do prinsip amanginang bamolo di suatu na denggan berarti boy do di gotilho na denggani songonan ni suami. Alai jujud do halak Kristen madabu tu bagasan prinsip na si songoni. Ditiki adong akana hurang denggan ro tu bagasan parngoluan na gabe madele maibana gabe galedo hapor seonna ala diboto nasida do na denggan do na naung niulana di bagasan parngoluan na hape na roi tu bagasan parngoluan na dang sarupa songon nasinakap ni rohana ala naung na denggani na niulana. Hape dang si songon ni sasitong na manginang. Boy doi na maggotil aka natatabur akan natasuan na denggan boy mai gabe akka pinoparta na manggotil sude akan na denggan na naung tasuani. Boy mai itu akka iya na kota. Boy mai itu akka pahuputa misalna. Ala naung denggan do na taula saliling mangulu hita di Portibion. Jadi boy do ya manginang turpuk jamita di bagasan minggu sadarion naneng pangingotok kita ikon denggando na niula ni halak Kristen na porsea tu debata jala mulun naung niula na denggani di ida debata doi jala pasti do na denggam ma na digotil nai nangpe dang ro tu ibana alai boy mai ro na denggani tu aka pinoparna. Ala ni ima manami nanami unang gabi madele hita manang unang gabi gale hita mangulah na denggan nang pe godang aka permasalahan nang pe godang aka parukilon nang pe godang aka dongata na mambayan hita marsak alei ikon do toktong taulahon na denggani di bagasan parngoluata. Ala ni ima manami nanami margogo mahamu lahu mangulaho na denggan di bagasan parngoluamuna ala naung taruli dohamu marhite hite todi porbadia.
Saya dipargogo itu Yesus Kristus mahamu amanami nanami di bagasan parngolua muna. Jala diramoti Tuhan debata mahamu lahu mangulahon akan nadenggan di bagasan parngolua muna saliling di portibion. Amin. Martanya kita. Maulea te mau pasa tami tuho ale Tuhan debata na marhabang sa di banua gijang. Ala naung marsaringar do hatam na badiai. Tonga-tonga ni akar ruas ni huriam. Di bagasan parmingguan na di pasato tuhami. Ale Tuhan. Dok mauliate dohami tuho, siala di paingot ho dohami marhite hatam na badiai. Asa toktong hami mangulahon na dinggan di bagasan parngoluan nami. Nang pe godang arsak, nang pe godang akaparukilon. Alai, ala ni anak ni debata dohami, ikodo na dinggani na huulahami di bagasan parngoluan nami. Ale Tuhan, di paingot ho dohami sungod dia. Asaboy hami mengadopi akan masa, aka permasalahan na adong. Di tonga-tonga ni parngoluan nami, asaboy aka permasalahan ni marujun doho tinggan. Porsia dohami tuho Tuhan, ay hodo na mangalehon habisuhon, na mangalehon ton dinalabok, tu bagasan rohan nami. Songsongon ni ma Tuhan, disude akar ruas ni huriam, na marsaur dohot ho di bagasan tikyon. Ay ho ma Tuhan na mamasu-masu parngoluan nasida. Na mangaramoti nasida di bagasan parkarejuan nasida na dinggani. Ho ma Tuhan na mandungani pardalanan ni nguluna. Ay hodo debata na uboto saluhut. Aha na masa di bagasan parngoluan ni sude akar ruas ni huriamon. Jala hodo na uboto aka arsak aka parukilon na niadopa ni sude akar ruas ni huriam. Pargogo imana sida Tuhan. Sa toktong na sida di bagasan pakiri mo tuho. Sa toktong na sida martangiang tuho mangido gogo, mangido padungan yommu, mangido pangaramot yommu. Jala sa unang madele hapor sa na sida tuho. Sosongon ni ma Tuhan, disude akan namasa tonga-tonga ni huriamon HKBP. Ho ma Tuhan, nama masu-masu pardalanan ni huriamon HKBP. Sude aka program, sude aka pakobasion. Asa toktong pakobasion na naing huulahami di bagasan sa taonon, boy huulahami di bagasan. Asa homa nama masu-masu. Asa boy mardalan dohot dinggan. Asa gabi pasu-pasu disude akar ruas ni huriam. Pasu-pasu masude akka uluan nami di huriamon HKBP. Asa boy nasida margogo. Jala hobar tugogo na nilehon mima nasida marhobas di tonga-tonga ni huriamon. Lehon mahabisuhon. Asa marabisuk nasida mangulahon akapakobasyoni. Songsongon ni ma Tuhan di pamareta nami di negara nami Indonesia. Sehoma Tuhan na mangalehon habisuhon. Tusude akapanggom-gomion nami i. Saboy nasida manguluhon negaraon. Hobar tu habisuhon na siya koy. Sesude aka program kerja mardalan dohot dinggan tujuluan ni arion. Disude aka ulaon nami di bagasan sadarion. Hupasa tami matangan bunabadiyay. Asa homa na toktong mangaramoti hami. Asa gabi sisiam mo hami.
di tonga-tonga ni hahulumu ni portibion. Disude akka dosa dohot hasalaan nami na nanghuula kami di bagasan parnguluan nami. Saise samai Tuhan. Asa tama kami gabi habauran ni pasu-pasu. Pasatami ma daging nanto dinami tu bagasan tanganmu na badiai. Jala marmulia maguarmu marhite parnguluan nami. Holan mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami Tuho. Amen. Marende mahita sian buku ende nomor 724 ayat 1 dohot ayat 2 Tuhan bain manggolukon huhut tapapunguma peleata napaduahon. Tuhan bahan manguluku parmadi ai madiho bagaimana tikikon memuji pasangapu memuji pasangapu. Tatangiak ko mapeliata tuado pane debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehun-lehun na denggan doot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasaat hami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasea kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jela diramoti Tuhan debata mahu. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jela asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho
Jala di pasor honma damena tutodim.